Naidi kor, Tripura police bono ang bai bor misbehave khe mendra lwi nini ukil khe tam tam rong sao. Ani mobile khitar bai already. Chwng tini saringni 7ta digi tama jorao Botolao chwng dol bai juta paina thangmani ani dol bai. Traffic police chwngno kasuka. Bo ar pore rom narwkha chwngno. O traffic police ni mung wngkha Bimol Debbarma, bo Duidara, Bimol Debbarma bini SI. SI. Hingkha kai o rom narwkmani pore chwng bo bai kaham khe no kok salaikha, respect riwi no chwng bono kok sakha, "Sir, tangwi romkha, bobo hai wngwi romkha." Ar pore bo rommani pore bo bai kok, hingkhe o romlaimani twi no kok khe salaimani, hingkhe bo kok sitra bukhuk sao, mendra hinwi, ani lwi rok hinwi kok sao o Bimol Debbarma. Hingkhe ani dol khoroksa bono chaloknai bo advocate no, hingkhe bo saka, wngkha khoroksa administrative ni borok, police borok, omo hai kok sanani niyom kwrwi bwle. Ang bo khoroksa advocate no, nwng bahai khe amtwi khaiwi kok sa hin. Pore bo sao, "Nwng advocate hingkhe tam wngkha ba, ani mendra da, ani lwi da, lwikhung phuinai," hinwi rogo o Bimol Debbarma kok sao. Khoroksa police wng tongwi abo hai kok sitra samani, kok hamya samani, abo ki niyom boda tong, norokno uansuk naisidi. Bo police wngwi abo hai kok sitra samani bo jaga thang sogwi kha, norokno kisa uansuk naibaidi lukurok. Abo hai police rok police ni upojukto da wngna, norokno kisa sadi. Ang chwng to bo ulo khai, mobile jokhon, nwng hi live bo kok sadi hinwi, nwng taisa hindi hinwi mobile bo, bokhon chwng video chak phuru khai, bo aphuru khai mobile no tok rwgwi, mobile khitarwi rikha, khitarwi rimani phole bo ar pore bo aphuru khai bo police kwbangma tubui bo bini police ni power gundami phunugo, dadagiri phunugo, buro buro wngo, toro toro wngo, amtwi rok wngkha. Ang amtwi khaiwi kira tei sama si je, nini amtwi slang word use khaina odhikar kwrwi bwle sir hin sama je bo bike rok lock riwi bike seize khai sisi nai rok hinwi dab riwi bike seize khaina nai tongo, police kwbangma naharwi bike lock ri sibaikha borok. Hingkha khe naidi khoroksa Tiprasa no hingkha khe bo aswk khe power amtwi khaiwi rombo. Hingkha khe chwngno khai chwng bodrota, bodro khaiwi bo bwthakgadi hinwi bwthakmani phole chwngno khai bo amtwi khai rombwi akonwi chalan narwgwi rang narwgwi kutukgwi taisa kok sitra sitra sawi akonwi hin mano. Ayang tei kwbangma o Botola road twi kwbangma borok helmet phuiba lai thang tongo. Bongno khe tangwi rom narwgya, tangwi masa musuno simi borok sai bo, chini borok sai rom narwk. Ang abo belai khe chajaya wngkha. O Bimol Debbarma traffic police no SI bini obo hai je kam, bini obo hai behavior kunu mote phano accept khaijakna nangya, shameful, shameful kok saka bo tini.